Komemora loron restaurasaun independénsia 20 de Maio tinan ne'e sei hala'o iha Manufahi, nune'e komisaun organizadora realiza atividade desportiva Tasa Administrasaun entre instituisaun sira iha munisípiu refere. Serimónia lansamentu jogu Tasa Administrasaun ne'e realiza iha Estádiu Munisipál, munisípiu Manufahi, segunda-feira, loron 8 fulan Maiu tinan ne'e. Reprezentante administradór munisípiu Manufahi, atuál pontu fokál Sekretariadu Estadu Juventude no Desportu, munisípiu Manufahi, Lívia Maria de Jesus dehan, liuhusi jogu ida-ne'e bele hametin liután lasu amizade entre instituisaun servisu iha Manufahi. Lasus amizade entre ita-nia jogadór sira husi departamentu interligadus, husi liña ministeriais sira ne'ebé mak eziste iha munisípiu Manufahi. Entaun, eventu ida-ne'e la'ós ita foin hahú ohin, maibé eventu ida-ne'e ita hahú iha tinan 2015, ida ne'ebé maka administrasaun munisípiu rasik servisu hamutuk ho Sekretaria Estadu Juventude e Desportu, wainhira, no mós parseiru sira seluk, wainhira mak realiza Administrasaun Cup. Nia mós apela ba jogadór sira ne'ebé hola parte iha jogu ida-ne'e atu kontinua hatudu espíritu, tenke halimar ho justu, no prontu simu rezultadu ikus husi jogu ne'e. Nune'e mós responsavel sesaun desportu ba komisaun organizadora, Piau Fernandes, informa, iha klube ualu mak kompete iha jogu refere iha grupu A no B. Tasa ne'e Tasa Administradór Cup. Ne'ebé komu tinan hotu paradu tiha, ne'ebé administradór hola inisiativa katak atu lori festeja de'it ba loron boot 20 de Maio tinan ida-ne'e. Mós atividade ne'e liga ba instituisaun, kompete husi instituisaun. Tinan kotuk, atividade refere ne'ebé sai kampiaun husi Obras Públikas. Obras Públikas mós la mesak, kompostu husi instituisaun balu ne'ebé fó apoiu. Agora tinan ida-ne'e ita tanba tempu, ita atu akumula ho atividade ou pool ne'e barak, maibé tanba tempu, kestaun tempu ne'ebé ita halo ho pool rua de'it, pool A ho pool B. Pool A, pool B ne'e kompostu husi diresaun hotu-hotu, ou instituisaun hotu-hotu ne'ebé eziste iha munisípiu Manufahi, tama to'o laran. Maibé reprezenta de'it ba pool rua. Ohin hanesan objetivu ne'e maka ita atu hodi komemora loron nasionál ida ne'ebé dia 20 de Maio hanesan komemora loron proklamasaun independénsia nian, liuliu ba iha, ita hodi selebra iha dia 20 tinan ida-ne'e, dia 20 de Maio tinan ida-ne'e. No prémiu ba manán-na'in sira sei entrega iha loron 20 fulan Maiu, hafoin serimónia isar bandeira ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 21 tinan ne'e. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.